Este aceite lo voy a botar. Ey, ¿qué vas a hacer? Es que este aceite ya no sirve, ya lo usé 2 veces. Pero este aceite todavía aguanta otra cocinada. Me imagino que este aceite también pensaban botarlo, si todavía aguanta. Si de tanto recoger aceite ya tengo para cocinar una semana. Por eso me voy a cocinar un huevito. No, hombre, abuela, así como está de quemado ese aceite, mejor dámelo para la moto. Tiene sabor a pollo, pero quizás es el de la semana pasada.